Kardom kadokave aphan sitame. Aphrangsi abangke neli channel kelangver lapen neliphan nangkanghonver arat do-an aphan akero pi parpiklo, lapen puthot nanglitum pen kachetong thulong apot neli ning arongpiklo. Neli nanglitum aphan lam kethan pajumepik pajumesen, lapen nanglitum ning nang arongdunset lapuson alam kethan thekthe. Atheke neli lam kaningje kacharlilang, lapen nanglitum aphan pajumesen paknek soi alam ta than thekthe. Sitame neli nanglitum aphan lam kethanji aphan kabor-i pen kamatha pen ajoksi nangthan. Si pini nangtum pen chethan abangke lam charlidun nangpo, lam si nangthan nangthan. Kethek kere atum pen lam charlidun nang. Pader dipin pen pangcheng philo nang. Ilitum isi alam chethan damde isi amei. Mei dolo, mei dolo man meeting dunlo. Monit chepongdunlo. Aphi si dodun ma halak dunlo, huri dunlo, ajatlo hem damjuilo. Hem chedamjui pen aphi komane nangliphan nangchetonglok pen arjun. Kopi alamlo pini meeting along kethan ke? Kopilo meeting along kipupon ke? Lapen pi kamlo alangli kevang ke? Labangso alam nang arjulo putangte nangli kethakdunji kosonlo? Thera ko, thera oi, chinine kopi alam tong than kangdunji. Lalo ma nangli kethandunji. Lasi labangson lapuson a-character kedo pen apot, lapuson kachinidundedet pen apotsi pini arni ilitum akhei angsong kedam nangji apot arbum nangsunronglo. Atheke itum aphan ikethan do lam ke mate ka lam kachini helo jakong de, kachini helo jakong pu alam ke itum chini peme. Lasi lam jongsi itum theklo, lam jongsi itum chinilo te itum jakong kelonglo, non akai ke. Athe kacharli kethek kere helo, non akai ke jakong. Aphrang ason ra kopine hili tongho, pine thai pen tongho, lahai dokoklo masi pine ret labang kali. Halale ka jakong kangtang kali. Seta non abangke education mate kacharli kedo, mate kechini kethek lahelo, non bai jakong. Lasi chethan dam philo nang, kechengsi ilitum mei di, isi amei doji. Lasi halabangso amei along chief guest mate isi awareness, education awareness, drugs awareness campaign, lasonsi kaprek kaprek achai mek doji, ilitum aphan skill development pine jo lasonsi kaprek kaprek amei kopi pine training doji. Si halaso along kopilo kelangdun nangji kechengsi. Halabangso kethan amonit aphan lang pangchingdunnon. Labangso amonit lam kethan kopuson ma, kopi alamsi kethan ma, hala alam kan keningje kethekji aphan lam kethan atum along lang. Adunthu abangke karjudun peme, arjudun peme nangpo ilitum. Kopi alamsi kethanlo, di? Hem isi kachinghon nangji alamsi kethan ma? Itum society angbong kachinghon nangji alamsi kethan ma? Kopi ma kethan, hala abang arjudun peme. Kethom abangke kachinidunji aphan bor-i nangji. Isi training pulo tangte ladak itum chininedet ason ke arjudun hai nangji. Arjudun plun plun nangji. Kopi alamsi kethan, la kopi apotlo ne bujijedetlo kehai. Bujijedetlo akehai pi. Ba mem, ma sir, ma ik. Di, halabangso abang jongsi itum kachinidunji aphan bor-ilo pute lata isi itum lam kachinidun lapen lam kaningjedun ajakong po. Phli. Kachepaningdingdun akenangsot. Athe isi ameilo pulo tangte nanglitum nangchinilo. Kechengsi ke mei Hemphu ningje. So pen aphi introduction of guest, alohi pachini anji, lapen object of the meeting mate mei kepha alamthe thanji. Laso pen aphisi alohi atum paningjeji derpik, meeting pulo tangte derpik. Tangte nang derpik angbong pen nangli is asapso dodun hoi podamji pu lahai ma. La kali. La kalidet nangji. Pima mei along kopi koma labangso alohi sarpo guest pen kopi alamsi kethan kang ma. Halabangso alam kachinidunji aphan itum bor-idun nangji. Si chepaningding nangkok. Lasi lason, lalo lason phli alam jongsi nangning dolo putangte, kopi alamlo kethan, kopilo kipu kang ke, kopi kamlo alangli kevang ke, laso alam abang itum anu kaprek aphan than thekpo lalo. Lasi ning arong-olo nanglitum pen labangso alam kethan long apot ke neli ning arongpiklo. Lasi lason phli alam ning chebilo nang, kelangdun, karjudun peme, kabor-i lapen kachepaningding. Lason phli alam itum ning chebiponlo nang lapen un-an ke itum ta lam charlidunlo nang. Lasi ilitum society aphan kepemesenji pulo tangte ilitum lam tame arjudun peme peme nangji. Komatne alam nangkethansi lake ahoklo labang tindun nangne. Vang jengjeng ma isi alam nangthan kang ma chekeng hoi man la-o laso alamsi ahoklo la kali. ladak kopi alamsi kethan ma, lapen kopisi keparo dam ma, halabangso kachiniji aphan ilitum bor-idun lonang, labangso alamsi neli than ingtunglo. Pen ning arongpiklo nanglitum pen lahai alam kachethan long, kachimum long, lapen nanglitum pen kacharli long rapet apot neli ning arongpiklo. Athe neli ke nanglitum aphan nangkethan nangji atum kali, lapen nanglitumsi neliphan double triple an nangkethek atumlo. Seta neli pi apotsi nangtum aphan pini lapuson alam nangkethanji aphan ning hangdet lapen nangkethan ma pulo tangte, neli ta kachinithuji aphan la-an sose kecharli pon thu thekji aphansi nangtum aphan ning nangthan. Lasi nanglitum sitame neliphan comment nangpidun tame, lapen nangthan paridun tame, ajat alam sitame neli un-an ke bor-i ponji ning hang. Lasi kadokave aphan ta ning aronglo, nelitum puthot angdeng anghoi along mate kaprek alam arjan along le chetong pon thulonang. Lasi pini abang ke lapu-an le chethan pon chongnang. Kadokave neli channel kelangver arat do-an aphan neli ning aklong pen choro thusi pini abang ke lapu-an le chethan chongnang. Kardom.